Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Na świętej uczcie Baranka, odziani w szaty zbawienia, przebywszy Morze Czerwone, ku uczci Chrystusa śpiewajmy. Bo Jego ciało nas karmi, na krzyżu za nas wydane, a Jego krwią napojeni, żyjemy odtąd dla Boga. Gdy noc paschalna nadeszła, Mściciela miecz nas ominął i wtedy Pan nas wyzwolił spod władzy księcia ciemności. Już Chrystus Paschą jest naszą i szczerej prawdy zaczynem, niewinnym Bożym Barankiem, co siebie złożył w ofierze. O jakże cenna ofiara, przez którą piekło jest starte, a lud wychodzi z niewoli, by pełnię życia odzyskać. Już Chrystus grób swój porzucił, zwycięski wraca z otchłani, a gdy uwięził szatana, otworzył niebo dla wszystkich. O, stań się, Jezu, dla duszy, radością Paschy wieczystej i nas wskrzeszonych Twą mocą do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Niech pokój Chrystusowy da radość waszym sercom. Alleluja. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Jeruzalem wzniesione jak miasto, gęsto i ściśle zabudowane. Do niego wstępują pokolenia, pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustanowiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech pokój Chrystusowy da radość waszym sercom. Alleluja. Krwią swoją Chrystus nabył nas dla Boga. Alleluja. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mojego błagania. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci ze czcią służono. Pokładam nadzieję w Panu. Dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie. Dusza moja oczekuje Pana. Bardziej niż strażnicy poranka niech Izrael wygląda Pana. U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Krwią swoją Chrystus nabył nas dla Boga. Alleluja. Syn Boży nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał, i stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy Go słuchają. Alleluja. Chrystus nie sam siebie okrył sławą, przez to, że stał się arcykapłanem,
ale uczynił to ten, który powiedział do niego: Ty jesteś moim synem, jam ciebie dziś zrodził. Za dni ciała swego, z głośnym wołaniem i płaczem, zanosił on gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci, i został wysłuchany dzięki swej uległości. A chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy go słuchają. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Syn Boży nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał, i stał się sprawcą wiecznego zbawienia dla wszystkich, którzy go słuchają. Alleluja. Wy jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali dzieła potęgi tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swego światła. Wy, którzyście byli nie ludem, teraz zaś jesteście ludem Bożym, którzyście nie dostąpili miłosierdzia, teraz zaś jako ci, którzy miłosierdzia doznali. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdy ujrzeli Pana, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Moje owce słuchają mego głosu, a ja, ich Pan, znam je wszystkie. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Moje owce słuchają mego głosu, a ja, ich Pan, znam je wszystkie. Alleluja. Chrystus, powstając z martwych, zniweczył śmierć i przywrócił nam życie. Gorliwie wołajmy do Niego. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ty jesteś kamieniem odrzuconym przez budujących, który stał się głowicą węgła. Spraw, abyśmy byli żywymi kamieniami w budowli Twojego Kościoła. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ty jesteś wiernym i prawdomównym świadkiem, pierworodnym spośród umarłych. Wspomagaj swój Kościół, aby dawał o Tobie nieustanne świadectwo. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ty jesteś jedynym oblubieńcem Kościoła, który narodził się z Twego boku przebitego na krzyżu. Uczyń nas świadkami Twojej miłości. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ty jesteś pierwszy i ostatni. Byłeś umarły, ale żyjesz. Zachowaj ochrzczonych wierności aż do śmierci, aby zasłużyli na obiecaną nagrodę. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki.
Ty jesteś światłem i pochodnią świętego miasta Bożego. Oświeć naszych zmarłych, aby z Tobą królowali na wieki. Wysłuchaj nas, Chryste, żyjący na wieki. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący, wieczny Boże, prowadź nas do niebieskich radości. Niech pokorny lud dojdzie do Ciebie, podążając za zwycięskim pasterzem, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.